85 мины хъаспиаг кӕфы лӕппыны рауагътой Теркмӕ. Ацы кӕсаджы хуызӕй ма пъланмӕ гӕсгӕ рауадздзысты 105 мины. Рауагътой уал сӕ Теркы дыууӕ районы, цӕмӕй кӕсаджы бӕрц баххӕст кӕной. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Кавказы территориалон управлени Уӕрӕсейы кӕсагахсӕны пресс-службӕ. Терк уайы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕз субъекты рӕзты. Цӕгат Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар, Стъарапол, Цӕцӕн, Мӕхъӕл ӕмӕ Дагестаны уылты. Йӕ дӕргъ у 623 километр ӕмӕ хауы Хъаспиаг денджызмӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты бынӕттон хицауад снысан кодта Терк расыгъдӕг кӕныны куыстытӕ. Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры хӕдивӕг Максим Егоров раздӕр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй арӕзтад ӕмӕ ӕрдзы министрадтӕ иумӕ ӕркӕсдзысты цӕугӕдӕттӕ ссыгъдӕг кӕныны хъуыддагмӕ. Программӕ апарахат кӕндзысты регионтыл. Уый фылдӕр, фылдӕр хауы Терк ӕмӕ Доны былгӕрӕттӕм. Горӕтгӕрон районы Цӕгат Кавказы кӕсагахсӕн территориалон управленийы ӕркасты фӕрцы Теркмӕ рауагътой Хъаспиаг кӕфы лӕппынтӕй 15 мины, сӕ уӕз у 16 граммы. Рауадзӕнтӕ ма уыд Мӕздӕджы районы. Уым рауагътой 70 000 хъаспиаг кӕфы лӕппыны, сӕ уӕз дыууын грамм. Пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ма хӕстӕгдӕр тӕммӕй ахӕм кӕсаджы хуызы лӕппынтӕй рауадздзысты 150 мины. Паддзахадон программӕйы фӕлгӕты Теркмӕ афӕдзы кӕронмӕ рауадздзысты 400 000 кӕфы лӕппынӕй фылдӕр.